Ko Tongariro te maunga, ko Taupo te moana, ko Tūwharetoa te iwi, ko Te Heuheu te tangata. I whānau au i tētehi wāhi e kī ana ko Oruanui, kei te taha raki o Taupo tērā wāhi. Ruarua noa iho ngā tāngata kei te noho ki reira i tēnei wā, engari i ngā wā o mua, nā ngā mahi mira, tapahi rākau, he maha ngā tāngata. I ahau e tipu ana i rongo au ki te reo e kōrero ana i ngā wā katoa. I whāngai au tētehi koroua ko Te Kiko o Te Rangi Wi Kātene tōna ingoa. He koroua ia i te wā i whāngai i ahau, ko 50 kē ōna tau. Kāre ia te mōhio ki te kōrero Pākehā. Ki te, ki te huri ki te kōrero Pākehā ka hē katoa ia, ka kata mātau. Engari koina te koroua i tupu au ki raro i a ia, I kite au i ngā āhuatanga e pā ana ki ngā marae, kei roto i Ngāti Tūwharetō, ki waho i a Ngāti Tūwharetō. I tū au ki te whaikōrero ki runga i tēnei marae i ahau e 19 ōku tau. I te rā o te nehu o tō tātou koroua, a Te Kiko o Te Rangi, i mea mai te pāpā o Jim, ā, kia tū au ki te kōrero ōku nei whakaaro mō te ngaronga o te koroua. E wiriwiri ana te ngā turi i taua wā, kei te pērā tonu, ka kore e ngaro te taumaha, engari i runga i te mōhio ka tū au ki te kōrero mō te iwi, ka kaha au ki te tū. I noho māua ko taku hoa i Tāmaki mō te 26 tau. Engari i runga i te hiahia kia hoki mai au ki te kāinga, i pātai mai wētehi ki ahau, Āhea koe ka hoki mai? Engari i runga tērā i whakaaro au, pai te hoki. Tō tika, te tika kei a koe kia noho koe ki runga i te pae hei kanohi mō tō koroua. Koinā i tīmata au ki te noho ki runga i te pae. Ko ōku nei whakaaro, kia kaha tonu ngā rangatahi ki te ako i te reo. Kia tū rātou ki runga ngā marae kei ngā tau kei muri i a rātou. Ā, koinei au ki te ako tonu i wētehi o ngā tamariki, ā, ki te whakakaha i a rātou. Koinei au i whakatū ētehi wānanga ki roto i Ngāti Tūwharetoa, me te haere ki ia marae, ia marae, ia marae kei roto i Ngāti Tūwharetoa, ki te whakakaha i a rātou e mōhio ana ki te kōrero i te reo, engari whakamā ki te tū. Ngā wāhine me ngā tāngata, tama.